enten Yai Suadi, enten beberapa ulama-ulama yang sering kontroversi. Ketika ada yang semacam itu, ben artine awak dhewe niki tenang. Orang ya apa sih ulama kok ngono. Ngaten lho. Paham ya? Terus lek tingkat nasional enten namine Gus Dur. Beliaunya sering kali kontroversi. Habis berisi kontroversi. Tapi awak dhewe kan kudu mengedepankan husnudon kalau udah kerana sana. Karena satu, kita tidak pernah komunikasi langsung. Ada ora paham alasannya. Dawe Gus Dur ada yang namanya tabayun. Tabayun itu apa namanya? Klarifikasi. Kita harus klarifikasi. Ketika ada sesuatu yang mengganjal, maka kita klarifikasi. Nah, wow niku adalah sisi lain dari agama. Sisi lain dari agama. Awak dhewe ben paham, ben betul-betul memposisikan yang benar, memposisikan. Antar malih. Yang masalah iming-iming ganjaran niku kelas tiang-tiang nggih termasuk kula panjenengan sedaya niki kan tasih napa niku hawa. Nggih. Niku puru ning lampahe niku lewat iming-iming ganjaran niku wau. Kelas termasuk kelas anak-anak aja Mas. Umpamane boten diparingi ngoten-ngoten ki yang semangate. Terus ada sing umpamane kados tiyang sakniki salat nggih. Umpamane dados imam kudu wis alim wis khusuk wis napa niku salate niku mboten cara napa maos jangan laras ngoten. Niku ras niku sing kula mate dikanjang ngoten. Wis gak apa-apa, wis imam ngono. Meneh-meneh khusuk dhewe. terus Umpamane ngenteni khusuk kapan isoe kados sembayang dadi imam. nggih leres. Malah dawuhipun Mbah Hamid nanti dawuh itu salah satu dalam dawuh Mbah Hamid itu. Lek salat tiba-tiba enek rasa niku apa jenenge riya ben didelok wong khusuk tambah suwe. Niku dawuh Mbah Hamid. Sumpami kula lan jenengan salat terus tiba-tiba kata tiang terus di hati aduh aku tambah ketok terus suwe tambah mantep bener. Niki tambah suwe no. Ben bingung setane. Nggih saya setuju niku dawuh Mbah Hamid. Nah, termasuk yang semacam itu. Maka lama-kelamaan khusyuk itu akan ikhlas itu akan ada dengan sendirinya. Tidak riya itu akan ada dengan sendirinya. Lah lek nurutin niku moro langsung cepet-cepetan akhirnya tambah ndak karuan. Tambah menghindari ibadah hanya karena takut riya. Niki kan tambah ndak karuan. Tambah rusak sedoyo. Malah menghindari ibadah karena takut riya. Iki tambah rusak niku anune iblis sing konspirasi. Konspirasine iblis. Kapan kate mulai nek ngenteni khusuk? Kapan kate mulainya? Nek ngenteni khusuk. Lah, perkara iming-iming. Nggih, tetep harus diakoni kula lan jenengan iki tasih pengin iming. Napa malih sing iming-iming Gusti Allah. Lah wong Gusti Allah ngiming-iming terus gak kepingin iku lak Gusti Allah mangkel lah. Iki diiming-iming ora kepingin lho. Enek bapak ya. Ngiming-iming anake ayo sinau. Lek nilaimu apik, lek kowe munggah kelas tak tukono sepeda. Aku ora butuh sepeda. Ya napa? Lah itu cuma tolong nyapo gawe ini bapak ini. Aku ora butuh sepeda. Iki arane madane enten iki ya. Kula masih mboten jenengan paringi sepeda kula tetep sinau. Masa ngoten lho. Lah arek iki. Kan nggih Ketok mokonge ya. Kula niki tetep sinau, masih mboten diiming-imingi surga tetep sinau lho. Niki gua ya di ngarepe ya. Apa niku dokol ngene Bapak ini Mas. Nah, intinya memang tetap kita ini butuh iming-iming. Tapi
latihan untuk tidak tergiur hanya kepada iming-imingnya, itu dia butuh latihan. Dan mosok to rela kula lan jenengan selamanya lek bahasa Ustaz Ali wau jadi hamba yang kelasnya kelas TK. Mosok rela. Ini kan belajar kan bahwa memang kita butuh iming-iming, tapi yang lebih kita butuhkan yaitu dia yang iming. Nah, ini kok ganti titik bisa dilatih, dia tetap butuh iming-iming. Tapi ganti titik ngaji ngenten salah satunya ini berproses menuju tidak hanya kepincut iming-iming. Pingin apa mboten munggah kelas, mosok JTK mawon. Kan pingin toh? Nah, makanya nggih. Napa namanya sedikit demi sedikit mengurangi rasa ketergantungan terhadap iming. Belajar menggantungkan hanya kepada yang memberi iming. Nah, niku nggih wau niku suwe-suwe lah proses suwe-suwe lah oleh-oleh dhewe. Kenapa enek Kanjeng Nabi nggih iming-iming wonten? Apakah Kanjeng Nabi tidak mengajari napa namanya ikhlas? Nggih mengajari, cuman ikhlas itu nggih butuh proses. Terkadang ikhlas itu tidak ikhlas itu sendiri. Ikhlas itu terkadang ya tidak ikhlas. Maksudnya apa? Ketika engkau memberi dan meminta gantinya kepada Allah, meminta imbalan kepada Allah. Lalu memberi meminta imbalannya kepada sing diberi utawa makhluk liyane lah niki namine mboten ikhlas. Lalu sih selagi jaluke sing tetep teng Gusti Allah berarti ikhlas nonton mawon sederhana. Nah sama kira kadang tentang tendensi traktir mangan harim ya kepingin ini wis ketok gitu. Wis ketok. Nganten terus intinya niku ngibadah niku nggih napa namanya tetap memperhatikan hukum tapi jangan terkekang oleh hukum. Oh iya masuk ini dah. Tetap memperhatikan hukum. Tegese numpak sepeda niku ya tetap aturan numpak sepeda niku ya tetap didamel. Jenenge mancal iku gak iso bareng sikile. Kan sakit. Tetap mancal itu kudu kiwa tangan. Tapi apakah yang semacam itu napa namanya? Semacam itu diiling terus teori iki kudu kiwa terus tangan kiwa. Kan lampu dhewe to susu. Mboten kan harus mari ini kudu kiwa dhisik. Mari ngono tangan dhisik kan mboten. Melampang. Jadi itu namanya tetap memakai syariat tapi tidak terkekang oleh syariat. Kalau nomor 3 nggih. Salat sunat niku wonten keterangan saged nambeli bolong-bolong salat wajib. Umpamane wonten sing bolong insyaallah saged ditambel kalih salat sunat sing dilampahi. Ibadah-ibadah sunnah, sholat sunnah itu bisa jadi tambalan sholat wajib yang tidak sengaja ditinggalkan. Tapi yang sengaja ditinggalkan tidak bisa. Yang tidak ada niatan meninggalkan. Tapi enek niatan tidak bisa. Ya terus sholat sunnah berarti intinya apa? Mampu menggantikan napa namanya? Jenenge menambal niku lah mboten sami to. Tembelan itu pasti ketok blunduke, tembelane pasti kan. Nah. Tegese tembelan itu adalah menutupi kekurangan. Sing namine nutupi niku sanes asli nih. Sanes asli ini berarti posisinya tetap posisi sholat sunnah. Terus boten saged bahasane ngenten, aku tak ninggalno wajib engko tak tembel karo sunnah. Lah niku boten saged.
Jadi niku gantinya sholat sunnah itu menempel sing terlanjur ditinggalkan. Bukan mungkin malah timbul malah mungkin pertanyaan, lek sholat sunnah iso nempel sholat wajib, aku tak ninggalno sing wajib. Nduk tak ganti karo sunnah. Nah, akhirnya ki muar sak sedaya. Nah, tegasnya apa? Yang sudah terlanjur ditinggal. Lek sampai enek itikat, aku tak ninggalno wajib, mari tak tempel karo sunnah. Nah niki tidak sah. Maka angsal dosa double. Double napa siji niat ninggalno sing wajib, nomor loro memposisikan yang sunnah menjadi wajib. Niku nggih berdosa. Enten malih? Apa man? Apa? Aja, kak ngitung man. Setunggal Rejeb dinten apa? Waduh tak paham aku. Mosok Ada yang jelek suro ta. Ada yang nyali bisa. Ada kum tanggalan men. Ada yang jelek suro. Anu ndelok tanggalan man. Iku dibuka tanggalannya ya. Nompo. Pas ya. Ramadan dinten apa? Tapi ra apa-apa, tegese meratekno ngoten niku kan meratekno rong anu Rejeb to. Berarti mengatekno poso Rejeb. Persiapan mulai saiki. Sae. Terus nggih sae. Sae sedoyo. Kate poso ta, Man? Oh iya sae. Sae. Enten pertanyaan malih? Monggo Kamis malam Jumat iki. Takoki oleh ganjaran kowe. Bahas ilmu iki termasuk. Monggo. Satu adalah bentuk syiar umat Islam. Wong Islam niku sak bejat-bejate wong, rata-rata sak bejat-bejate wong. Ora tau salat babar blas. Tapi lek kate ninggalno Jumat ku abote nemen. Jenengan lek nate ningali tiyang sing boten tau salat babar blas. Wis titeni Jumat kadang sing salat ae wong iki. Tegese napa? Jumat ini adalah sarana syiarnya agama Islam. Makanya sampai enten kaul bahwa sholat Jumat itu harus dijamek. Masjid jamek. Tegese masjid jamek itu masjid tempat berkumpulnya semua muslimin. Terus napa? Ketinggal kathah. Lalu pun ketinggal kathah, tiang-tiang sing benci teng Islam, tiang-tiang sing boten seneng teng Islam ati ndredeg. Lah ternyata dilala corona mampu menghancurkan. Nenek corona nih iso gagalno Jumat. Iki lah kecolongan. Ping piro bisa nawadi. Kecolongan ping piro. Sampai iso ngalangi wong salaman. Tapi ya serapa. Enten peraturan nopo dugi pemerintah ya wak dhewe manut. Cuman tetep akal sehat digawe. Wong manut itu belum tentu membenarkan kan.
Tetep akal sehatnya kudu sehat. Tapi tetap manut sebagai bentuk bijaksananya diri kita. Lewat diri ini bijaksana menjadi rakyat di manut. Masih ora masuk akal. Ora masuk akal. Ya tapi tetap manut mawon. Mboten napa-napa manut pemerintah. Termasuk ulil amri niku awak dhewe kudu manut niku nggih termasuk aturane agama. Tapi akal sehatnya nggih tetep ta. Maksudnya apa? Lek maskeran yo masker sing bersih ndul. Ojo masker mari rusuh digawe di dalan-dalan nek lebu nek sembarang kali malah lebono kesak digawe maneh. Lebono kesak gawe maneh. Nggih tambah penyakitan. Niku penyakit di dalan-dalan nemplek teng masker gitu terus dikesak maskere. Koper ngumbah mboten. Rata-rata mboten koper wong maskeran wedi polisi yo. Sanes maskeran rono wedi penyakit wong iki. Akhirnya didamel malih, gitu. Mari dilebono kesak, tambah wakil, tambah gerubung, tambah karo didamel malih, tambah penyakitan, tambah. Sing asale ora kena corona iku malah corona di dalan-dalan nyantol-nyantol kabeh dilebono, digawe maneh tambah full corona ini. Tambah full. Makanya yang kudu cerdas, akal sehatnya dipakai. Yang maskere duwe akeh. Sijine wis mari ya sijine digawe diperseni kae maneh. Masker ngometel iki ya jelas penyakitan. Iya, ya tambah kadang kok penyakite to. Gitu. Makanya nggih sehat kudu akal sehat. Tegese lek pengen maskeran yo sing bersih masker itu. Ya tambah gak karu-karuan tambahan itu. Gak corona tok iku mlebu niku. Wahing barang kalir. Nggih. Kan ngoten to. Logikae. Koyo cek peko. Cek peko. La haula wala quwwata. Mandai. Niku contoh kecil. Ya manut tapi yo akale dikaya tetap menghormati peraturan pemerintah. Menghormati peraturan pemerintah. Mungkin pertanyaan? Monggo. Saya lu. Ngambil kejadian itu wae. Kenapa hukum yang mendekat masjid tanpa ada kepentingan dengan masjid. Bisa nih kok. Anda masjid langsung masuk. Ini yang numbi nih kok. Sepeda motoran nih kok. Repot begini. Lewat kom niku nun sewu Bang. Nun sewu. Ini repot iki. Oh, iso mbrambet nanti. Nun sewu. Sumbami niki bahas wakaf. Sepeda motoran kula lan jenengan. Mlebet niki hukum, bahas hukum nggih. Mungkin hukum niki harus dikorelasikan dengan adat istiadat dan lain sebagainya, kudu nyambung. Gak oleh hukum kan. Hukum lek wakaf niku jenengan, sepeda motoran mlebu terus enek lemah mriku. Lemah nyantol mboten teng ban. Terus medal malih niku padha karo nggawa lemah wakaf nang njaba. Iku dosane gedhe lho. Yen apa? Sampai wonten wong biyen niku. Niku kitab niku. Lah betul sepeda motor sandal. Sampai seperti itu. Lah bahasan seperti itu. Nah, nomor 2. Nah, niki enten sing lebih tingkatan. Ketika itu diambil dari sumur, yang mana sumur itu masih sumber, gitu. Belum masuk ke kotak jeding, belum masuk ke jeding, maka itu masih kepemilikan umum. Karena niki apa namanya los,
kepemilikan umum. Bahkan enten sing mengatakan masya sanyo. Cara awak dhewe niki pengin bayar sanyo tok, bayar listriknya. Maringi listrik. Paling aman iki solusi iki. Mungkin kula paringi solusi. Sing kedua niku wau ketika masih dalam bentuk sumur, maka ini kepemilikan umum. Niku tanahnya Gusti Allah, banyune Gusti Allah. Semua boleh menikmati. Tapi ketika sudah masuk ke kotak jedingan, niki sudah kepemilikan. Lek mlebet teng kotak jedinge masjid berarti nggene masjid. Lek mlebet teng kotak jedinge sinten wis nggene tiyang. Ketika sudah masuk ke kotak jeding maka itu kepemilikan. Seperti contoh saat ini kok kali di kapling. Kan raiso dan dia. Ini banyu dan mengalir raiso. Kali di kapling. Saat ini Kang Letake Pak Hamid itu. Laut itu di kapling saat ini. Laut di kapling. Kang Letake ngenten dia. Di kapling mboten laut. Di kapling. Lah niku ya apa lek pun kaplingan. JPI wae iki apa wul. Iku dilarang lek ana iwak liya mlebu kudu dilarang. Duduk panggonmu. Kan repot. Niki ada hal-hal yang perlu dikorelasikan dengan adat istiadat sekitar. Enten hal-hal yang perlu. Solusinya bagaimana? Setiap kita menggunakan fasilitas masjid, lebih baik kita memberikan entah itu 5.000, entah itu 2.000, entah itu 3.000 ke kotak masjid. Diniatkan, ya Allah, niki mungkin tidak senilai dengan apa yang sudah saya pakai, saya gunakan. Tapi niki kepingin kula dados gantine apa yang sudah saya nikmati sebagai fasilitas. Ngoten niku lebih aman. Niku lebih aman. Keranten nggih. Nun sewu. Jangan sampai masjid itu jadi tempat killer juga. Kan nggih medeni. Ku masjid killer medeni masjid. Kate mlebu kok gedhe gitu. Kate mlebu niku ndek gedhe pandhi aturan iki macam-macam. Ini gak oleh ini, gak oleh ngono. Akhirnya tambah menakutkan. Barangkali itu bisa menjadi satu sarana untuk syiarnya masjid sangat ramai dan lain sebagainya. Terus betul-betul diperhatikan semacam itu. Solusinya paling saya ini kuat. Maka kita selayaknya memberilah. Contoh sebagaimana lari-lari beriki lek enten sing siram ke masjid. Pasti mungkin enten sing maringan. Mlebet dan kotak masjid dan lain sebagainya. Terus solusinya niku setiap kita telah memakai fasilitas masjid, entah itu ada kaitannya dengan masjid atau tidak, ya lebih baik kita memberi niku ya nggak usah di nominalnya romo boten saged gitu. Yang penting ya semampunya kita. Paling gini nun sewu jika dibalekake malih. Kadang ora enek kepentingan buat masjid. Malah ke masjid kepentingannya malah ban ketok api. Ini kan tambah ndak anak kepentingan plus. Ini kan tambah repot. Bahasake kan gini. Bahasake kan gini. Apa nama dhewe iki lebih dalam, lebih bisa peka perasaan. Yang dikatakan tidak punya kepentingan itu yang bagaimana? Nah, ini kan tasik gambar nih. Yang dikatakan tidak punya kepentingan itu bagaimana? Tidak punya niatan meramaikan masjidkah? Tidak sholat di masjidkah? Atau tidak memanfaatkan masjidkah? Atau bagaimana? Atau malah justru yang terlihat fokus ke masjid ternyata memanfaatkan masjid untuk kepentingan beribadah. Ini pula tambah-tambah. Nggih, paham nggih maksud kula nggih. Terus di sini badan niki bahas ben awak dhewe niki ro dipeka nggih. Terus beragama ben damel ati, sanes damel akal. Damel akal syariat niku didamel
diakali itu sangat bisa syariat. Aturan hukum itu diakali itu sangat bisa. Nah, yang paling aman jadi wow, solusinya adalah setiap kita pernah menggunakan fasilitas masjid, maka lebih baik kita memberikan sedikit atau banyak ya lebih api gitu harta kita di masjid. Nah, niku balik masjid di medeni kaya termoten akhirnya sing kate ngurusi wedi. Kok sak dosa kabeh, dosa ndak karu-karuan gitu wedi. Tapi kadang mengambilnya itu supaya tidak ketemu dengan orang lain biasanya kalau mengambil 7 masjid Ya napa? mengambil 9 masjid Oh nggih, 7 sumber. kalau dulu saya pernah itu Lek sakit, kesantet dan lain sebagainya dia. jadi mengambil 7 masjid mulai nanti lampu dan tembok kalau iso aja sampai ketemu uang di masjid itu ya otomatis kalian suri Nggih mboten napa-napa, binjinge maringi. Nggih. Penten mawon. Gampang itu. Masjid itu sana gadane wong-wong kok. Gadane wong akeh ya. Nggih, dados lebih baik seperti itu. Niku solusi nggih. Niku solusi yang semestinya kita beragama niku cari solusi. Jangan sampai cari apa namanya sijine bener sijine salah. Pun nggih. Terus ayo sami-sami cari solusi. Oh, nanti bakerengan. Saya jadi tempuh ya. Saya jadi tempuh. Atas intinya niku wau diparingi gantilah semampunya kita. Gusti Allah mboten ningali nominal kok. Niat. Semampu lalek tapi lagi karep mampu terus menganggap tidak mampu ya hati-hati loh tidak mampu tenanan kali Gusti Allah. Walaiya billah na'udzubillah min dzalik. Yang penting buat merugikan ya. Yang penting tidak merugikan. Cara merugikan apa? Wah, krane disedotno nang krane masjid ya. Nah, niki griyane sambungno wonten lha iki bahaya iki. Niki ngawur lho niki. Masjid itu pil Nggih. Angkane kula sanjang wau. Kalau hukum napa namanya wakaf itu betul-betul diterapkan kuwi mboten kene diganggu gugat. Salat wonten ya. Tumora teng kambine enten CT masjid lho. CT masjid ketelempekan ngene. Katakan sujud tangane utawa nemplek nang nemplek teng kambine. Wah niki wakaf niki gatet iki. Saya tuh niku wakaf niku wonten modelnya sampai seperti itu. Sampai seperti itu. Pun intinya, pun rambat namun intinya wakaf. Nah, balik bahas gitu. Seperti yang terjadi kemarin baru-baru ini, nggak baru-baru beberapa tahun yang lalu, ketika tanah jalan itu dipindah ke parkir dipindah ke jalan masjidnya ngoten ya. Nah, niku kalau secara wakaf betul-betul niku mboten asal haram rom itu. Nah, tapi ketika niki enten kaul piyambak enten kaul jadid dan kaul qadimnya Imam Syafi'i. Tapi ketika itu digunakan untuk hal-hal yang memang ternyata lebih menguntungkan masjid. Nah, nggih, bahasanya niki nggih perlu digarisbawahi niki nggih.
lebih menguntungkan masjid atau lebih memudahkan masjid, maka itu tidak apa-apa. Nah, niki garis bawahnya di sini. Garis bawahnya. Bahasanya lebih menguntungkan masjid. Nah, niki. Tapi lebih merugikan masjid lah, ini kan tidak boleh. Nah, maka ada batasan. Ada batasan. Syariat itu mboten mesake wong awam. Nah, maka boleh seperti yang kejadian ini, apa namanya? Parkir kan itu kan pindah kan nggih. Nah, itu kan lebih manfaat, lebih bisa enak toh, nggih. Nah, niku Terus sami-sami milih masjid bersama. dan nggih. Kalau paling ngonten boten. Kalaupun itu anu loh nggih, kalaupun itu yang satu milik jalan umum atau yang satu milik perorangan, niku yang terpenting garis bawahnya nggih, garis bawahnya yang terpenting. Yang terpenting garis bawahnya adalah itu lebih menguntungkan Masjid. lebih membuat manfaat kepada masjid. Niku aman. Paham ya? Sebelah itu. Tapi mboten usah nyalahno ulama yang berpendapat tidak boleh. Mboten usah nyalahno. Tetap. Tidak boleh menyalahkan. Seperti contoh malih Imam Syafi'i nyelawat dhewe nggih, wajib cadaran ta wong wedok. Lek nyel Imam Syafi'i ngene wajib cadaran karena auratun nisa kharijas shalah jami'u badaniha. Aurate wong wadon niku nalikane di luar salat menurut Imam Syafi'i itu adalah semua badannya. Maka wong wadon, wong wedok niku lek mazhab Syafi'i nyel ya. Mazhab Imam Syafi'i nyel. Wajib hukumnya cadaran. Nah, berhubung teng Indonesia wis ulamae pun sami berijtihad semua, boleh tidak bercadar mengikuti madhabnya Imam Hanafi, Abu Hanifah. Ben gak nipu lho sing ayu ya tenanan elek. Paham nggih maksud kula nggih? Nah, niku kudu ngonten. Maka kula sing sandang niku fakir itu